Ma gli uomini riesci a farvi? Perché sei voluto senza... Senza niente Dov'ai? No, io posso Sono curiosa Ma è il video? Sì, sì, mamma mia Perché ci vediamo Sto bene, non è finito Se sei vissato Adolta un movimento Che uscire Un miracolo È proprio vicino Da una testa La mia unica È un sorriso Perché